ออกไปกินขนมเห็นความรู้สึกตัวเองบ้างไหม So we had some desserts. Anybody start to become observant or aware of themselves? ทำไมเวลาอยู่ข้างนอกกับอยู่ในห้องเนี้ยใจมันไม่ค่อยเหมือนกัน Why is it that when we're outside and then when we come back and sit here, our hearts aren't in the same place that they were out there? รู้สึกไหมพวกเราอยู่ในห้องนี้พวกเราตั้งใจมากกว่าตอนที่นั่งกินขนมอยู่ข้างนอก Can you feel that you're intending and trying harder when you're in this room than you were out there? ที่จริงเนี่ยถ้าใช้ใจนะเหมือนตอนที่นั่งเล่นอยู่ข้างนอกแล้วรู้เนื้อรู้ตัวมีอะไรเกิดขึ้นแล้วรู้สึกไปนี่แหละดีที่สุด So if we're able to have a mind that is relaxed and comfortable just like we were having desserts outside and bring that type of mind into the room and then be just comfortably aware of what happens in body and mind. Now we're talking. That's the best type of mind. ใจตอนนี้เป็นใจของที่เขาเรียกกันว่าเป็นใจของนักปฏิบัติ So what's happened here instead is a lot of us have become these meditation or Dhamma practitioners again. And there's too much intention, too much trying going on. ทำไมใจถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าอยากปฏิบัติ So why is the mind now in this way? Because we want to practice. อยากปฏิบัติไม่เห็นก็ทำไปตามอำนาจของความอยาก So if we're wanting to practice and we don't see the wanting, then we are going to now act under the influence of this wanting. ค่อยยังชั่วหน่อยใจค่อยคลายหน่อย It's a little better now. Our hearts are starting to calm down. ท่องไว้เรื่อยๆเป็นคนธรรมดา Try to remind yourself again and again, just be an ordinary person. แต่มีอะไรเกิดขึ้นนะคอยรู้สึก But whatever happens, come to feel it, to sense it, to know it. ตั้งใจอีกแล้ว Trying too hard again. มีอาการของการรวบใจไว้ So what you're experiencing now is bringing your mind in, bringing your mind all together. อย่างเงี้ยเขาเรียกบังคับตัวเอง This we can call controlling or forcing oneself. ทำให้มันคลายซิทำได้ไหม Can you relax out of it? Can you do that? ไหนทำหน่อยทำหน่อยทำได้เปล่า So can you do it? Can you relax out of this? Are you able to? Did you? Yeah. เหนื่อยไหมเวลาทำแบบเนี้ย Is it tiring when you control yourself like that? หลักของการปฏิบัติอันหนึ่งนะคือรู้อย่างที่มันเป็น One of the principles of Dhamma practice is to know things just as they are. กายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น However the body is, just know that it is that way. However the mind is, just know that it is that way. แต่ปกติเนี่ยพวกเรามักจะไม่ค่อยรู้พวกเรามักจะทำ But most of the time we won't be knowing in such a way. Instead we'll be doing. คนไม่ได้ภาวนาเนี่ยก็จะหลงโลกไปเลยไม่รู้สึกตัว Those lost in the world are completely lost. They aren't aware of themselves. นักปฏิบัติพอได้ฟังธรรมะว่าคนทั้งโลกเป็นคนหลับคนทั้งโลกไม่รู้สึกตัวก็พยายามเป็นนักปฏิบัติ
But then Dhamma practitioners, they hear that people of this world are lost and are lost in the dream world. They're dreaming all day, and then we come in and we intend and we force really hard to not be one of those people. ขณะที่ตั้งใจปฏิบัติด้วยการบังคับตัวเองหรือด้วยการเพ่งหรือด้วยการจ้องขณะนั้นก็หลงอยู่ However, when we are forcing, when we are controlling, when we are focusing and holding a state there, this is a type of being lost because we don't know that we're doing that. หลงไปบังคับหลงไปควบคุมหลงไปกดหลงไปข่ม We're lost in controlling, we're lost in forcing, we're lost in holding ourselves together. รู้สึกไหมกับดักมันเยอะเยอะ อะไรเยอะ กับดักสิ่งที่จะผิดเนี่ย ๆ Oh, มันเยอะ Can you feel that there are so many traps, so many things, so many ways that it can go wrong? พวกเราคนใหม่ที่ไม่เคยมาเนี่ยได้ดูสื่อหรือได้ดูDVDที่เผยแพร่ไปแล้วบ้างใช่ไหม For those of you that are new and it's your first time here, have you watched and listened to some of the YouTube and some of the CDs already? มีใครที่ไม่ได้ดูเลย Is there anybody who hasn't practiced before? มีใครที่ไม่เคยดูมาก่อนเลย Is there anyone who hasn't read any of our or Luang Pa's translations or books or watched the YouTube? หนึ่งคน Only one. สอง Two? หมายถึงว่าในสื่อเก่าของคอร์สที่หนึ่งคอร์สที่สองก็ไม่เคยดูใช่ไหม Circle. ในสื่อในmedia. ในมีเดีย The media เก่าของคอร์ส So even the first and second course, those of you who haven't been to the course before, have you not even seen the videos from the first course or the second course? Okay. เราไม่ได้ดูนี่ก็ไม่ได้ดูสองคนมีใครอีก Anyone else other than these two that hasn't listened to any CDs or translations of this yet? สามคน So there are three. แล้วเคยหัดภาวนามาก่อนบ้างไหม And have you practiced Dhamma before in any way? ไม่เคย Meditation? นี่เคย One. ข้างหลังเคยไหมเคย In the back you have, yeah. ในคอร์สเก่าๆเนี่ยสองครั้งแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องหลักการภาวนาเยอะ In the first two courses that we've had here, Ajahn Prasan talked a lot about the different principles of the practice. ทีนี้ถ้าพวกเราจำนวนมากได้ฟังหลักของการภาวนามาพอสมควรแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะลดการบรรยายหลัก Because so many of us have heard the principles a lot, he's going to try to speak less about the principles. ทีนี้พวกเราต้องช่วยตัวเองด้วยการกลับไปแล้วนะต้องไปทวนเนื้อหาในคอร์สที่หนึ่งแล้วก็คอร์สที่สองเพื่อจะเข้าใจหลักการภาวนาให้มากขึ้นด้วย He recommends that even after this course that you take a look at the videos from the previous courses to make sure that you understand the principles of the practice. คือถ้าเวลาไม่กี่วันเนี่ยเราใช้เวลาในการบรรยายหลักมากคนที่ภาวนามาพอเป็นแล้วนะจะเบื่อ If we only have a few days together, and if he spends most of the time speaking about the principles of the practice, a lot of the people that have done this before will get bored. งั้นมีไม่กี่คนก็
มีหลักอันนึงนะคือถ้าผมพูดอะไรหรือมีใครที่ส่งกันบ้านหรือถามอะไรแล้วเราไม่รู้เรื่องเรางงเนี่ยเราไม่เข้าใจให้รู้ทันลงไปตรงๆว่าขณะเนี้ยไม่เข้าใจ So I'd like to mention, especially to new people, but to everyone, that when we are listening to other people submitting their homework or asking questions, and we don't understand what is going on, okay, then just if you feel confused or unsure of what's going on, then just know that you're feeling confused or know that you're feeling doubt. ความสงสัยก็เป็นสภาวะอันหนึ่ง That doubt or confusion, that doubt is just a phenomena, a mental phenomenon. ความอยากรู้ความอยากเข้าใจก็เป็นสภาวะอันหนึ่ง Wanting to know, wanting to understand what is going on, that's just another mental phenomenon that arises. งั้นเราทุกคนในที่นี้นะไม่มีความจำเป็นต้องเข้าใจเนื้อหาของธรรมะที่บรรยายทั้งหมด So it isn't important that everyone here understands every single aspect of the Dhamma that's being talked about. แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนเราถามด้วย And we don't have to understand what it is that our friend is or another attendee is talking about or asking about. We don't have to understand that either. เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยเขาเรียนหลักแล้วเขาไปภาวนาหลักเดียวกันเนี่ยแต่เวลาไปภาวนาแล้วต่างคนจะภาวนาไม่เหมือนกัน Even if we are practicing under the same principles of how to practice the Dhamma, still each person is going to have different experiences. No two people practice the same. นั้นนับจากนี้ถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยนะให้รู้ทันว่างงสงสัยมึนไม่เข้าใจ So if you're listening and you don't understand what's going on, then just know the heart is now confused. The heart is now there is not understanding. Now there is curiosity. ยิ่งฟังก็ยิ่งไม่รู้เรื่องฟังแล้วเบื่อให้รู้ทันว่าขณะนี้เบื่อ Then you keep listening and you really have no idea what's going on, totally lost about the content. You start getting really annoyed. Then just know that the feeling of annoyed has arisen. เบื่อก็ได้ไม่ว่าแค่รู้ทัน If you're feeling annoyed or even bored, these things are fine. Just know so. Just know when they arise. งั้นขอคุยกับคนเก่าๆคนเก่าๆหรือว่าพวกเราที่ดู DVD แล้วมีใครสงสัยอยากจะถามอะไรบ้าง So now he's going to open the floor to questions from those of us who have been practicing for a while now. And if there is anything you're curious about or would like to ask regarding your practice, please do so. อย่าบังคับตัวเองนะบังคับตัวเองเรื่อย You keep controlling yourself. Don't control. ๆรู้สึกไหมว่านี่คือการบังคับ Can you feel that what you're doing is controlling? Can you sense that? ใจไม่สบายรู้สึกว่า Can you feel the heart doesn't feel relaxed and comfortable? จำสภาวะไว้ว่าสภาวะอย่างเงี้ยเขาเรียกบังคับ Remember that what's going on now, if you can see it, if you can sense it, then just try to remember, okay, this is called controlling. Just learn this phenomenon. เชิญคำถาม Okay, who'd like to ask a question? Good afternoon, Ajahn. This curiosity that arises in us keeps leading us to go and find out more. And it keeps making us busy. เขาบอกว่าความสงสัยที่มันผุดขึ้นมาค่ะมันชักนำให้เราไปคิดแล้วก็เหมือนกับวนอยู่ตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ความสงสัยมันก็จะทำให้เราแสวงหาคำตอบ Sure, curiosity makes us look for an answer. ทีนี้เมื่อใดก็ตามที่เรากำลังแสวงหาคำตอบนะด้วยการพยายามคิดให้เข้าใจเมื่อนั้นน่ะสภาวะที่ถูกต้องเนี่ยคือหลงไปคิด Once we are looking for that answer in our mind, the correct thing to notice then is we're lost in thought. ขณะที่แสวงหาคำตอบจนเข้าใจแล้วนะใจก็จะมีความอิ่มใจมีความภูมิใจ Once, if we continue to try to find the answer and then we get one in our head, then what will happen is there'll be a feeling of satisfaction with ourselves, a little pride. ถ้ามีความภูมิใจมีความอิ่มอกอิ่มใจแล้วไม่เห็นนะก็โดนกิเลสหลอก If we have this feeling of satisfaction and we don't see it, then the impurity has taken over, has fooled us, deceived us. ขณะนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเพราะว่าโดนความภูมิใจความอิ่มอกอิ่มใจนะครอบงำใจ We won't be aware in that moment because this feeling of pride or satisfaction will have taken over. ทีนี้ถ้าเรากล้าหาญพอที่เราจะไม่แสวงหาคำตอบเนี่ยเราจะพบว่าความสงสัยนะถ้าเรายอมทนรู้สึกมันเราจะพบว่าความสงสัยเนี่ยก็ไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่นาน If we are brave enough to not look for the answer but just see that the mind is curious, we will learn instead that curiosity is something that arises and falls away. ขณะที่ความสงสัยดับไปเราจะพบว่าที่จริงไม่มีความจำเป็นต้องแสวงหาคำตอบ When this curiosity goes away, we'll see actually we don't have to find an answer to all our questions. สักช่วงหนึ่งมันอาจจะหลงไปคิดเรื่องเก่าอีก And in just a little while we may come back and start thinking about the same topic again. ถ้ารู้ไม่ทันนะก็จะไปแสวงหาคำตอบ If we don't see it in time, then we're going to be trying to get that answer and that satisfaction again. ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตื่นขึ้นมามีสติรู้เท่าทันว่าขณะนี้จิตสงสัยได้หรือเปล่า It's just a matter of is this mindfulness going to come up and notice is the mind curious now? อันนี้เป็นคำแนะนำเฉพาะเรื่องการปฏิบัตินะไม่ใช่เรื่องการดำรงชีวิตในโลก Now this is a suggestion for your Dhamma practice, but this doesn't mean that you should apply this for worldly endeavors. อยู่ในโลกเนี่ยต้องทำมาหากินก็ต้องเข้าใจเรื่องของโลกนะมีความสงสัยว่างานต้องทำยังไงก็ต้องคิดแล้วก็ไปทำ In the world, we have many functions and many duties and responsibilities to our work and the rest of it. So if we're curious about some work that we have to do, then we should think about this work and get an answer. Ajahn, I'm not sure whether I'm intending more often now or I'm just aware that I'm intending, if you know what I mean. What? Like I intend to watch, intend to เขา know. ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจไปดูมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ คือใจนะมันสบายมากกว่าคอร์สที่แล้ว Your heart is more relaxed than the last course. ความโลภในการภาวนามันน้อยลง You have less greed involved in your practice. ความอยากภาวนาเนี่ยมันน้อยลงรู้ทันไวขึ้น When there's less greed, we're able to notice more quickly, more readily. Right.
หมายถึงว่าการภาวนาเป็นธรรมชาติมากขึ้น What he means is your practice is more natural. ขณะที่เจตนาภาวนาเนี่ยรู้ทันเร็วขึ้น When you have intention to practice, you're knowing it, you're noticing it more quickly. แต่ห้ามไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเจตนาเลยบางขณะเนี่ยจะรู้อย่างเป็นธรรมชาติอัตโนมัติบางขณะนะใจก็จะเจตนา But this isn't something we can stop. If the mind is going to have intention, it's going to have intention. Sometimes you'll notice there'll be practice without intention, and sometimes there will be intention. ขณะใดที่เจตนาก็รู้ทันเอา When there is intention, then come to see that it's there. สรุปคือภาพรวมการภาวนาดีขึ้น So in summary, overall, your practice is improving. I'm still fixing things though. เขายังพยายามแก้โน้นแก้นี่อยู่เลยอะค่ะ คือโดยหลักเนี่ยไม่แก้โดยหลักเนี่ยเราจะไม่แก้รู้อย่างที่มันเป็น So we know that the principle is that we aren't trying to fix anything. We just know things as they are. ทีนี้ใจซึ่งไม่เป็นกลางจะทนไม่ไหวที่จะเป็นผู้รู้อย่างเดียว But the mind that isn't yet impartial or equanimous, it can't help it. It goes in and it tries to interfere and tries to fix things. ทีนี้พอมันทำมันแก้มันเข้าไปจัดการเนี่ยมีหน้าที่เห็นมันจัดการด้วยใจที่เป็นกลาง So when it does this, when the mind comes in to interfere, to manage to fix things, then our job is to see that it's doing so with a mind that is impartial or equanimous. That's where the problem lies. So if I see that I'm fixing something, then that intention comes and I'm not sure whether that intention is natural or intended. มันก็เลยเป็นปัญหานะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเห็นว่ากำลังไปแก้มันเห็นแต่มันก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นี้เป็นจงใจไปดูมันหรือเปล่าง่ายมากเลยสงสัยให้รู้ว่าสงสัย This is easy to fix. If you're feeling unsure, know that you're feeling unsure. แน่ขณะนั้นภาวนาถูกที่สุดนะจะบอกให้ If you're able to do that, then you're practicing the most correctly in that moment. เพราะขณะที่เราไปคิดพิจารณาว่าขณะนั้นถูกหรือผิดเนี่ยขณะนั้นนะหลงไปในโลกของความคิด Because once we are taking a look and seeing, oh, is this right or is this wrong? In that moment, we are lost in thought. That's when then the vicious cycle starts, then lost in thought, not aware. In watch. มันก็เลยเป็นวงจรอุบาทที่ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วมันก็ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะทีนี้พอเกิดสภาวะอย่างนี้ซ้ำๆเนี่ยใจมันจะเริ่มฟุ้งซ่าน So when these types of things happen over and over again, then the mind starts to get really busy. ให้รู้ทันภาพรวมว่าขณะนี้จิตฟุ้งซ่าน Just have a look. Just notice on the whole in that period that the mind is being busy. There's usually a lot of dislike at that point. Not liking the whole busyness. แล้วมันก็เลยมีความรู้สึกไม่ชอบไอ้ความวุ่นวายอะไรตรงนี้ค่ะก็ให้รู้ทันว่าใจไม่ชอบ So then just know there is disliking that has arisen. หลักเนี่ยรู้ด้วยความเป็นกลางไม่แก้ไขไม่แทรกแซง So the correct way to practice is know in a way that is impartial to the phenomena, not to interfere with what is going on. แต่ในความเป็นจริงเนี่ยจิตซึ่งไม่ฉลาดเนี่ยจะให้ค่ากับสภาวะหนึ่งจะชอบสภาวะหนึ่งจะไม่ชอบสภาวะหนึ่งเสมอ But the mind that is still unwise will
prefer to have this phenomenon, would rather not have that phenomenon, and is managing all the time. ฉะนั้นหน้าที่ของผู้ภาวนานะรู้ทันใจที่แอบชอบหรือแอบไม่ชอบหลังจากที่เห็นสภาวะ So a Dhamma practitioner then should be noticing the mind that comes in and dislikes, or the mind that comes in and likes, after there was just a particular phenomenon. เมื่อเห็นใจที่ชอบหรือเห็นใจที่ไม่ชอบนะมีสติเห็นสภาวะจริงๆแล้วเนี่ยความชอบหรือความไม่ชอบมันจะดับลง After a phenomenon and there's liking or disliking, and then we're able to see the liking or the liking or the disliking will then disappear. ขณะนั้นเนี่ยจิตจะเป็นกลางสั้นๆชั่วคราว When it disappears, the mind will be equanimous or impartial just for a very, very short, brief moment. สิ่งนี้เรียกว่าความเป็นกลางที่เกิดขึ้นด้วยสติ This is equanimity through mindfulness. คือมีสติรู้เท่าทันความยินดีรู้เท่าทันความยินร้ายหลังจากที่เห็นสภาวะ We're having the mindfulness that sees the liking and sees the disliking that arise after phenomenon. So it has to be after the phenomena. But can I give an example? There was a lot of มันก็เหมือนกับว่ามันต้องเห็นหลังจากเห็นสภาวะธรรมแล้ว there was a lot of anger over issue at work, and the anger lasted for 3 days. I was watching it, probably with greed, wanting it to go away, and it was only after 3 days that it went away. อย่างยกตัวอย่างเช่นมันมีความโกรธที่ทำงาน3 วันแล้วดูไปอาจจะมีความไม่เป็นกลางกับมันแต่มันก็ใช้เวลา3 วันกว่ามันจะไปอะไรเงี้ยคำถามคล้ายๆแบบนี้นะหลวงพ่อเคยถามลูกศิษย์ว่ามีใครเคยอกหักแล้วเสียใจนานๆบ้างลูกศิษย์ก็เคยยกว่าเสียใจเป็นเดือน So similar questions have come up with Luang Pa Pramod. Luang Pa Pramod will ask sometimes, who here has had a broken heart? And someone put up her hand and said, I had a broken heart for a whole month. หลวงพ่อก็ถามว่าช่วงเวลา1 เดือนนั้นน่ะเคยไปเที่ยวเดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าบ้างไหม Luang Pa then said to this lady, in that period of 1 month, did you ever go shopping at a mall? เขาบอกว่าเคย Yes, I did. แล้วเคยว่าขณะที่เดินช้อปปิ้งอยู่เนี่ยเกิดปวดท้องอย่างกระทันหันอยากเข้าห้องน้ำแต่ไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหน Have you had the experience then when you're shopping and all of a sudden you get a bad stomach ache and you're not sure where the washroom is? ขณะนั้นน่ะไม่ได้อกหักรู้สึกไหม In that moment where you're panicking looking for a washroom, your heart is not broken. Can you sense that? ขณะนั้นนะลืมความทุกข์จากการอกหักไปชั่วคราว In that moment, you have forgotten about your suffering from your broken heart. พอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วถึงจะเริ่มอกหักใหม่ It's not until you're back in the washroom until the broken heart comes back. เราจะพบว่าถ้าเรามีสตินะรู้สึกตัวอยู่เสมอเนี่ยความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันต่อเนื่องยาวนานนะมันไม่ใช่ต่อเนื่องยาวนานจริง When we really start having mindfulness coming up frequently, we will see that when we before thought that there were phenomena that lasted a long time, we'll see that they don't really last very long at all. นักภาวนานะภาวนาไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะพบว่าความสืบเนื่องความต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีการขาดออกเป็นระยะ We'll notice that things that normally we felt they were continuous, actually there are breaks in them.
เราจะหลงไปคิดแล้วก็ทุกข์หรือโกรธทุกครั้งคือเราจะหลงไปคิดก่อนแล้วถึงจะโกรธหลงไปคิดก่อนถึงจะทุกข์ Like we think we might be angry for a long time, but actually before we get angry, we have to think. We have to think first, and then the anger comes. We have to think first, and then we feel suffering. ถ้ามีขณะใดใน3 วันนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะความโกรธอะช่วงนั้นก็ไม่มีหรอก So in those 3 days, if there were any moments where we were thinking about something else, not the thing that was making us angry, there wasn't any anger in those moments. แต่ว่าใจนะถ้ามันยังไม่ยอมวางมันก็จะวนเวียนคิดในเรื่องที่ใจมันยึดวนเวียนคิดในเรื่องที่ใจมันยังสนใจอยู่ But if the heart can't let go of it, then it'll keep coming back and think and keep be thinking about the things that are angering us or troubling us at that time. เราก็คอยรู้สึกไปอย่างนั้นแหละเราจะพบว่าความรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจเนี่ยมันมาหลังจากที่เราหลงไปคิดในเรื่องราวที่เราไม่ชอบเสมอ Keep practicing in this way, and we will see that what happens is the anger will always follow whatever the thoughts that we had just before it were. We'll notice that we're lost in our thoughts, and thus the anger arises after the fact. นอกจากนี้ก็คอยรู้ทันใจที่ไม่ชอบความโกรธใจที่ไม่ชอบสภาวะ And after we see that, then what we do is see the mind that dislikes the anger that has arisen. ทำอะไรไม่ได้แต่ทำไปอย่างนี้จนใจฉลาด There isn't anything else we can really do. We just keep doing this and seeing this until the heart becomes wise. So it would have been more appropriate to notice the thoughts after they emerge in that case. งั้นก็ทางที่ดีก็คือให้ไปรู้ทันความคิดใช่หรือเปล่าคะที่จริงอ่ะเราคิดมากไป The truth is that really just overthinking. คือการภาวนานะมันจะดูอะไรก็ได้เช่นเราจะดูว่าขณะนี้ใจโกรธเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ดับดูตรงนี้ก็ได้ In our practice, we could see the mind that is angry. We'll see that the mind that is angry arises and then it goes away, and then the angry mind will come back and then it goes away. หรือเราจะดูว่าขณะนี้มันหลงไปคิดขณะนี้มันรู้สึกตัวก็ได้ Or we could see the mind has gone off to thought, and then now it's aware. Now it's gone off to thought, think, and now it's aware. We could practice that if we like. รู้อะไรก็ได้ We can know whatever, we can know anything. อย่าพยายามคือพวกเราพยายามหาวิธีการปฏิบัติที่ถูกที่สุดหรือใช่ที่สุด See, we're constantly trying to find what is the most correct way to practice. ไม่มีหรอก And there isn't one. Thank you. มันมีแต่ว่าอะไรรู้ไหมพวกเราจะทำถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างจนในที่สุดนะใจฉลาดมากขึ้นแล้วก็ทำน้อยลงAll there is practicing correctly sometimes, not correctly others. It's better now, it's worse now. That's all there is until one day, slowly but surely, it just becomes more and more correct. ถูกมากขึ้นคืออะไรถูกมากขึ้นนะคือฉลาดมากขึ้นเป็นกลางมากขึ้น What does it mean that the practice is becoming more and more correct? That just means that the mind is more equanimous to what arises more often. พอมันเป็นกลางนี่แหละมันถึงจะพร้อมที่จะเป็นผู้รู้เป็นผู้ดูโดยไม่แทรกแซงอย่างแท้จริง Because when the mind is equanimous or impartial to phenomenon, then it is ready to be the true watcher, the true observer without interfering with what arises. Okay. Thank you.
ขอบคุณค่ะ มีใครอีกไหม Anyone else? Hello. Before the break, during that hour, I was increasing in calmness, increasing in peace, and increasing in awareness as the hour was progressing. And then it was the break time. And I didn't feel I wanted to do anything, say anything. I felt passive, inactive. And I'm wondering, is that because, is that influenced by samadhi? Is this correct practice? Let me translate เขาบอกว่าเซสชั่นแรกก่อนจะเบรกอะค่ะ1 ชั่วโมงเขานั่งอยู่แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีความสงบมากขึ้นมีความรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้นแล้วก็พอไปเบรกมันรู้สึกเหมือนกับมันเป็นแพสซีฟมันไม่ค่อยแอคทีฟแล้วก็ไม่เหมือนกับไม่อยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยถามว่าอันนี้มันเป็นสมาธิที่ถูกหรือเปล่าคือช่วงหลังๆในช่วงเซกชันแรกช่วงหลังๆเนี่ยใจเขาซึม Nearing the end of last session, your mind was starting to go into a low energy state. ใจก็เลยออกไปแล้วก็จะติดซึมนิดหน่อยเลยไม่แอคทีฟ Therefore, when you left, there was this, you kept this low energy, inactive state with you. แต่เราสังเกตไหมว่าเราเบรกครึ่งชั่วโมงเนี่ยที่มันไม่แอคทีฟเนี่ยมันเป็นช่วงแรกๆนะสักช่วงหนึ่งช่วงปลายๆแล้วก็คุยได้สดใสสดชื่นเหมือนเดิมพูดถึง section หมายถึงว่าตอนที่เข้าไปเบรกเนี่ย Yeah, but you might have noticed that just lasted for a little while after the last section, that sort of daze, that sort of low energy state, and then after a little while, the mind starts becoming active again. Yes, because I'm engaging in conversation. ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีการสนทนากับคนอื่นใช่พอมันกระทบผัสสะเนี่ยใจมันก็ตื่นตัวขึ้นมา So you're starting to make sense contact with the world again, right? So the mind wakes up, starts moving. ทีนี้อย่างหน้าที่ของผู้ภาวนานะสมมติว่าขณะเนี้ยออกจากห้องไปแล้วเดินไปกินขนมแล้วพบว่าใจซึมเนี่ยเราก็มีหน้าที่เห็นสภาวะตามความเป็นจริงไปว่าขณะเนี้ยจิตมันซึมเสร็จแล้วซึมแล้วใจนะยินดีก็ให้รู้ยินร้ายก็ให้รู้ So your practice then is you go out and have some dessert and then you feel that there's inactivity, a low energy, then know so that that's what's there now. Okay? And then when it busies up again, know so as well. แล้วก็ชอบก็ให้รู้ไม่ชอบก็ให้รู้ And if this state is there and you like it, know that you like it. If you dislike it, know that you dislike it. สงสัยก็ให้รู้ If you're unsure, then know that you're unsure. สภาวะอะไรไม่สำคัญหรอก It isn't important which phenomena arises. ที่สำคัญคือหลังจากที่เห็นสภาวะแล้วเนี่ยใจเป็นยังไงอันนี้สำคัญที่สุด What is important is no matter what phenomenon arises, how does the heart feel about it afterwards? Know so. ทำไมถึงไม่สำคัญ Why is it not important what arises? เพราะความซึมนะความไม่แอคทีฟเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป
It's not important because this inactive mind is something that comes and then it goes. ใจที่แอคทีฟก็เกิดแล้วก็ดับเหมือนกัน An active mind is something that also comes and also goes. ทุกสภาวะนะมีความเท่าเทียมกันเสมอด้วยความไม่คงที่ All phenomena are equivalent in the sense that none of them can persist. สำคัญคือเห็นตรงนี้ This is the important point. Ajahn, I'd like to report what I've practiced since the last course in December. So I practice more on the noticing my movement, like you suggested to like notice hand movement. So I observe three lessons. First is I often remember that I forgot to practice it. Usually I will practice it on, let's say, walking to train stations or getting up from seat to pantry and get water, and then I will remember, last hours or so I didn't practice. จากคอร์สที่แล้วค่ะเหมือนเขาได้รับคำแนะนำให้ไปรู้ทันร่างกายรู้ที่กายบ่อยๆแล้วทีนี้พอเขากลับไปปฏิบัติก็เขาก็อย่างเช่นว่าบางทีเขาก็เดินไปสถานีรถไฟแล้วก็ลืมไป1 ชั่วโมงว่าลืมรู้กาย Yeah. Then second thing is during the practice I not pay attention of movement. For example, walking, and I notice that my mind is actually go out more than noticing the movement. แล้วก็เขาก็สังเกตว่าถ้าเกิดช่วงที่ไม่มารู้สึกกายหรือไม่ได้รู้กายเนี่ยบางทีมันหลงไปยาว And the third one, even try to be like noticing the movement. For example, walking. Actually, the mind is going from different parts of the leg. For example, it could be the sole, the thigh movement. So I like the practice is to anchor the mind to the movement, but during the anchoring is the different parts of the body. The mind move from different at different time, anchor at different parts of the body. แล้วก็อันที่3ก็คือเขารู้สึกว่าเวลาที่รู้กายบางทีมันก็รู้ตามส่วนต่างๆของร่างกายมันไม่ได้เป็นที่มันไม่ได้เป็นที่ประจำก็คือเดี๋ยวรู้ตรงโน้นหรือรู้ตรงนี้อะไรค่ะ Yeah, maybe any feedback from Ajahn whether is it the correct way to anchor or it doesn't really matter as long as I aware that the mind is moving. เขาก็เลยอยากขอคำแนะนำแล้วก็ Is it the correct way to practice anchoring the mind on the movement, but actually the mind is เหมือนกับว่าควรจะเอาใจไปไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าที่เขาทำอยู่มันถูกต้องไหมที่ทำอยู่นะถูกแล้วใจมันมีพัฒนาการมากขึ้น What you're doing is correct because there has been progress. Your mind has made some progress. จิตมีกำลังมากขึ้นนะแล้วก็มีความตั้งมั่นมากขึ้น Your mind has more of this stable observer and also has more energy to it. รู้สึกไหมว่าช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มเห็นการทำงานของใจได้มากขึ้นบ้างไหม Are you noticing that lately you've been able to see the workings of the mind more? Yes. งั้นของเราเนี่ยทำไปอย่างเงี้ยถูกแล้วน่าจะเป็นทางที่ใช้ได้คือดูกายเป็นฐานนะช่วงไหนที่มีกำลังมากเนี่ยมันจะไปดูจิตมันจะไปเห็นการทำงานของใจได้
So you're probably doing the right thing then, and when you're watching the body often, it'll help give you more energy, and you'll be able to see the mind too. แต่ของเราเนี่ยมันจะมีช่วงที่เราเจตนาทำสมาธิช่วงนั้นน่ะยังทำสมาธิไม่ถูกต้อง However, in the periods that you're intentionally doing your meditation practice formally, there still might not be correct. มันจะมีการบังคับแล้วก็รวบใจไว้เรื่อย There is holding your attention together going on, too much force. ๆแต่ภาพรวมดีขึ้นนะภาพรวมถือว่าก้าวหน้าขึ้น But overall, it's better. There is more progress. รู้สึกว่าใจห่างจากโลกมากขึ้นไหม Can you feel as if your heart or mind is more separate from the world than before? There's a distance between you and the world, let's say. Not too sure about that. หมายถึงความยึดถือในโลกในบางเรื่องน้อยลงไหม He means less attachment to some things in the world, to some stories or events. ไม่เป็นไร I'm not sure. Never mind then. ถ้าเราชัวร์เรื่อยๆนะก็คงไม่เหมือนเราในคอร์สที่แล้ว คือถ้าถามอะไรแล้วเขาตอบอย่างมั่นใจเรื่อยๆเนี่ยผมคงรู้สึกว่ามันผิดคน If you were completely sure about all the progress and you're less attachment to the world and all that, then he wouldn't be sure that it's the same person in the room anymore. ใช้ได้นะขณะที่เราขยับเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัว He says you're doing fine, even you're just making some movements and you're being able to be aware that you are. แต่ขณะที่ขยับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราพบว่าขณะที่ทำอย่างเงี้ยใจมันเริ่มแข็งขึ้นนิดหน่อยรู้สึกไหม Can you notice that when you're making some movements though, that your heart gets a little tighter? Yeah, yes. And sometimes, for example, if I'm not moving around, for example, sitting in a meeting, for example, I have intention to make some movement, for example, using my fingers. อ๋อค่ะเขาบอกว่าเวลาที่เขาไม่ได้เคลื่อนไหวเขานั่งประชุมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนกับใช้มือเคลื่อนไหวเฉยๆค่ะเนี่ยพอทำไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยใจมันจะเริ่มประคองนิด After you do that for a little while, the movement, you'll notice they'll be holding attention still. เห็นได้ไหมว่าใจมันจะประคองนิด Can you see there is just this little bit of holding going on? Yeah. Yeah, sometimes I notice and I intentionally tapping my fingers. Yeah. บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกันว่ามีความตั้งใจที่จะเคาะนิ้ว ๆขณะที่มีความตั้งใจนะใจมันจะเริ่มมีน้ำหนักมีอาการของการประคองเกิดขึ้นถ้าทำไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยให้หยุดก่อน So when you are moving your finger and it starts to be more and more intention coming on, gets too tight, then stop for a while. If you continue to do it and there's more and more intention. นี่พอหยุดแล้วเนี่ยให้ลืมการภาวนาไปสักช่วงหนึ่งให้หลงไปฟังเรื่องราวในที่ประชุมคิดนู่นคิดนี่ไปให้เป็นคนธรรมดาแล้วก็สักช่วงค่อยกลับมาขยับใหม่ In such a case, then just let go for a while and do something, listen to people talking, or just involve yourself in the world a little bit until the intention is gone, and then you can come back and practice again. อย่างใจตอนนี้จะสบายกว่า Like the heart right now is more comfortable and relaxed than before. เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเราเริ่มทำสักช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มประคองอีก And then we start to do this practice again, and it'll start to get a little tighter and tighter and tighter. มันห้ามไม่ได้กระบวนการฝึกจะเป็นแบบนี้ You can't control this. This is just the way the process works. นานๆเข้าไม่ได้ขยับนะใจประคองจะเริ่มรู้ทันว่าใจประคองโดยที่ไม่ต้องเจตนาขยับ After a while,
when there is this holding that goes on in the heart, the mindfulness will be able to see it. We don't even have to make any movement, and we'll just be able to see when the heart is holding attention in some way. งั้นอาการที่ใจประคองก็เป็นสภาวะอันหนึ่ง So this holding is a particular phenomenon. It's just one phenomenon. นี่ถ้าเราเห็นมันบ่อยๆเนี่ยวันหนึ่งไม่ได้เจตนาพอใจมันประคองปุ๊บนะมันก็เกิดสติเห็นสภาวะว่าขณะนี้ใจประคอง Therefore, if we practice seeing this phenomenon often, one day correct mindfulness will arise and be able to see this holding without any intention at all to do so. ไม่ต้องจ้องอาการประคองนะสักช่วงหนึ่งมันก็ค่อยๆเห็นเอง You don't have to hold any focus on this holding. It will just go away on its own through this process. เนี่ยคนใส่แว่นที่เพิ่งถามเนี่ยผู้หญิงใส่แว่นเนี่ยถ้านั่งสมาธิแบบนี้นะออกไปยังไงก็ไม่แอคทีฟหรอก If you keep practicing meditation in the way that you are, then when you go out into the world, you're not going to have the natural activity of the mind. เพราะอะไรเพราะว่าสมาธิที่เราฝึกอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง That's because the meditation that you're practicing isn't correct. พอเรานั่งนะนานๆเขาก็ซึมลงไป If you practice for a while, you practice for long like this in a row, and you'll start to lose energy. You'll start to put yourself in a daze. มันเหมือนหลับไป It's like sleeping. ตื่นขึ้นมาก็มัว When you sleep and you wake up, at first you're in a blur. ๆพวกเราทุกคนนะให้วางใจเวลานั่งสมาธิเนี่ยให้วางใจว่าไม่ได้นั่งเพื่อเอาความสงบ So if we're going to practice meditation, then the way we should approach it is when we start to practice, we have to remember we're not practicing to try to be peaceful. นั่งเนี่ยเอาสติเอาความรู้สึกตัวเป็นหลัก We're practicing to achieve awareness, to achieve knowing, to achieve mindfulness as our main objective. ไม่บังคับใจ We're not controlling our minds. ใจสงบก็เรื่องของใจใจไม่สงบก็เรื่องของใจ If the mind becomes peaceful, well, that's the mind's business. If the mind is not peaceful, well, that's the mind's business. ใจฟุ้งซ่านก็เรื่องของใจ The mind is busy, that's its problem. ใจฟุ้งซ่านนะให้มีสติรู้ทันใจที่ฟุ้งซ่านด้วยใจที่สบาย If the mind is all busy, what we do is we know and see that the mind is busy with a heart that is relaxed, comfortable. ตอนนี้ดีขึ้นหน่อยรู้สึกไหม It's a little bit better now. Are you able to notice that? เวลานั่งนะอย่าหลับตา When you sit, don't close your eyes. Christine. เริ่มต้นนะหายใจออกแล้วก็ทำความรู้สึกตัวสบายๆกว้างๆ Start by breathing out and just become aware in a very, very broad way. Ajahn, I wasn't here for the last round, but the round before. So that time when I asked Long Po the question about my practice, it's also about intending too much. So I just want to share a little bit what I've been doing and also seek some guidance whether I'm practicing correctly. ค่ะเขาเคยเข้าคอร์สแรกไม่ใช่คอร์สที่แล้วแล้วก็เคยส่งกันบ้านหลวงพ่อก็บอกว่าเขามีความจงใจที่จะปฏิบัติมีความจงใจที่จะดูอยู่แล้วก็เขาก็กลับไปปฏิบัติเพิ่มแล้วก็มาคราวนี้อยากจะขอคำแนะนำค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงขณะที่เจตนาเนี่ยเจตนาภาวนาเนี่ยจิตเคลื่อนลงไปให้รู้ทัน When you're intending to practice, your mind will slide down into the phenomenon. Try to notice that the mind slides. ขณะที่จิตเคลื่อนลงไปเนี่ยขณะนั้นนะจิตเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่ฐานของใจแล้วให้รู้ทันว่าจิตเคลื่อน So the mind, when it moves out, is not rooted in awareness. So come to see that the mind has moved out. นั้นของเราให้สังเกตเพิ่มตัวหนึ่งว่าเมื่อใดก็ตามที่เจตนาภาวนาหรือเจตนาดูสภาวะนะจิตเคลื่อนลงไปที่สภาวะให้รู้ทันว่ามันถลำลงไปแล้ว So try to become aware. One more thing that you need to practice is try to become aware. Once you have an intention to practice, the mind then moves out towards the phenomena that it wants to watch, and then it dwells there. ไม่ดึงไม่แก้ไขแค่รู้สึก Don't pull it back. Don't try to fix it. Just know that this is what happened. So I've been trying to do like body awareness, just like sitting and then knowing the posture. And then sometimes I can feel, because usually I'm dealing with the pressure that builds up here in the head. And เขาบอกว่าเขาก็เลยกลับไปแล้วก็เหมือนกับพยายามรู้สึกอยู่ที่กายค่ะแล้วก็รู้ท่าต่างๆ So sometimes when I sit, it can be very, like almost like it's very comfortable, very quiet. I know that I like it, and also I can see sometimes like thoughts coming in and going away, and some of the movements, like if there are suddenly sounds and the mind just go out, and then usually I would also lie down after I sit. Because I notice I get tense sometimes when I hold the posture. บางครั้งเขาก็นั่งแล้วก็เขาก็รู้สึกที่ท่านั่งแล้วก็รู้สึกI lost Can you repeat it again? So when I sit, I can feel very calm and I like it. เขานั่งเขาก็รู้สึกว่าสงบแล้วก็เขารู้ถึงความชอบในความสงบนั้นAnd then I can see the thoughts coming in and out. แล้วเขาก็เห็นความคิดแวบมาแวบไป And also I can see the mind go out to hear sounds and then come back and feel the posture. เห็นใจนี้ไหลไปฟังเสียง But sometimes when I feel I'm holding the posture too much, I will just change and lie down. And I find that when I lie down, I feel very relaxed. But also I can see like many things going on. แล้วบางทีนั่งนานๆแล้วมันเมื่อยเขาก็ล้มตัวไปนอนค่ะแล้วก็แต่ก็ยังเห็นสภาวะอยู่ So like today, just before the hour before, I noticed once Ajahn starts to talk, the whole thing just starts to build up. The pressure starts to build up, and the tension starts to build up. เขาแต่ว่าเซสชันที่แล้ว last session right เขารู้สึกว่าเขาก็นั่งแล้วก็ลองทำดูแต่ว่ามันเหมือนกับมีpressure อยู่ตรงนี้ค่ะ But when he said break, then when I walk out, the whole thing just แล้วพอ drops away. พี่ประสานบอกให้เบรกแล้วพอเขาเดินออกไปมันก็หายไปหมดเลย So after the break, when I come back, I'm not sure whether I'm trying to remember the state, but when I come and sit down, I was trying to see that change because I can see it coming up again. แล้วพอกลับมานั่งในห้องเขาก็เห็นว่ามันก็กลับสภาวะนั้นมันก็กลับมาอีก So I noticed that it comes up, it grips, and I either will be struggling with it or trying to hold it, trying to get out of it, but then after a while it also goes off, it dissipates by itself. แล้วคือเขาก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำไงกับมันดีก็เหมือนกับหรือจะจัดการมันแต่ว่าเขาดูไปสักพักมันก็หายไป And when Ajahn was talking about, I think giving an advice about greed, once I hear it, I can hear the thing actually shift, the whole heaviness also shifted. เวลามีอยู่ช่วงหนึ่งที่พูดถึงgreed ความอยากอะไรตรงนั้นนะคะมันก็เหมือนกับว่าไปสะกิดใจเขาหรือไงไม่รู้ก็หายไป So I'm not sure whether this is like the correct way of watching
being aware, or actually I'm still meddling with it because I can feel เขา sometimes ไม่แน่ใจว่าไอ้นี้คือเขาดูมันถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าเขายังไปยุ่งกับสภาวะอยู่การภาวนามันก็มีความก้าวหน้าในระดับหนึ่งนะ There is some progress in your practice. มันจะมีอย่างนี้ปกติเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เราจะนึกถึงการภาวนาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำนะคือเราจะบังคับใจไว้ก่อน The thing is when usually our habit is we think about okay I'm going to do some practice and then we start to exercise some control at that point. ตอนนี้เริ่มบังคับนิด So you're starting to control just a little bit. ๆรู้สึกไหมใจมันตึงขึ้นมา And you feel there's tightness in the heart when you do this. เหมือนใจเนี่ยที่มันคลายออกเนี่ยขณะนี้มันค่อยๆรวบเข้ามา The mind is normally more relaxed, but then you think of the practice and then you bring it back together. อย่างความที่รวบเนี่ยตอนนี้มันก็รวบไม่นานนะตอนนี้ก็ค่อยคลายตัวออกนิดหน่อยพอสังเกตได้ไหม But you can see that you hold it just for a little while and then it relaxes out again. now it's relaxed already. ใช่นั้นเราสังเกตตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวมันก็รวบเดี๋ยวมันก็คลายเดี๋ยวมันก็รวบเดี๋ยวมันก็คลาย So you can practice in this way then. See that one moment it's holding tight, coming together, being held together, and the next moment it's open and relaxed. It relaxes out, comes back together. รวบก็เป็นสภาวะหนึ่งคลายก็เป็นสภาวะหนึ่ง So the held together is one phenomenon, one state. The relaxed out is another. รวบมันก็รวบเองไม่ได้สั่ง When it's being held together, it does that by itself. You didn't order it to do that. You didn't ask it to do that. คลายนะมันก็คลายเอง And when it relaxes out, it does that by itself too. ดูมันทำงานด้วยตัวมันเอง See the heart and mind working as they do on their own. แต่ว่าอย่าเจตนาจ้องตลอดเวลา However, don't intend to be watching all the time. ขณะใดที่เจตนาจ้องตลอดเวลานะใจมันจะรวบแล้วไม่คลาย When you're holding focus to see what's going on all the time, the mind will not relax. The heart will not relax out. อย่างใจตอนนี้มีความผ่อนคลายใจอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้อง So now the heart has relaxed and the samadhi is correct. เริ่มรวบนิดหน่อย Now you're coming back together again. ไม่ห้าม Don't stop it from doing this. รู้อย่างที่มันเป็น Just know it as it is. เรื่องของใจไม่ใช่เรื่องของเรา It's the heart's business what it's doing. It's not our business. ใจไม่ใช่เราหรอก We are not this heart. We are not this mind. ใจนะมันทำอะไรด้วยตัวมันเอง The heart does what it does on its own. มันไม่ได้ทำอย่างที่เราสั่งหรืออยากให้ทำหรอก It doesn't do what we want it to do. It doesn't do what we ask it to do. เนี่ยแหละของจริงที่คนในโลกไม่เคยรู้ There, that's the truth. That's the truth that the people of this world don't know, don't see. มีใครอีกชั่วโมงกว่ามีใครอีกไหมครับขออีกหนึ่งคำถามถ้าไม่มีเราจะเบรก Okay, so he'll allow one more question this time around. There'll be many opportunities, of course, but one more question this time around. If there aren't any more questions right now, then we can break. มันเป็นธรรมดานะใจเนี่ยพอเห็นความจริงเข้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือใจจะยังไม่ยอมรับความจริง
So this is what happens when we see the truth. Sometimes we see the truth, but the heart isn't ready to accept it. ขณะที่มันเห็นความจริงใหม่ๆเนี่ยใจมันบางทีมันก็ตกใจ Sometimes when we see the truth or the mind sees the truth, it is shocked. บางทีมันก็รับไม่ได้เสียใจ Sometimes it just refuses it, won't accept it. ดูของจริงไปเรื่อยๆวันหนึ่งนะใจมันจะจนแต้มกับความเป็นจริงหนีไม่ได้มันก็จะยอมรับเอง If we keep observing the truth, then one day there won't be any ability to deny what is true anymore, and eventually the heart will accept what is real. อะไรมันจะสู้สัจธรรมได้ What could possibly beat or destroy, conquer the truth? ดีแล้วล่ะวันนี้นะเราเห็นความจริงนะเราฟังธรรมะที่กลุยเข้าไปในใจเราว่าจิตไม่ใช่เราเนี่ยจิตมันสะเทือนขึ้นมาอย่างเงี้ยดีแล้ว So nothing triumphs over the truth. And when we get an opportunity to see the truth happening in our heart, and there's a strong reaction to it, that's quite normal and natural. Actually, that's good. ดีอย่างเงี้ยแหละคุ้มคนสอนชอบ This is worth coming here to teach today, to have these types of reactions. The teacher likes it. อ้าวไปเบรก Let's take a break.